Kabaindi nkucanio gatagati ka Gavana Kawira Mwangaza na ma MCA ithiite na mbere riu akuruma Mau Mau gukurukira murungamiri wao uria ni Julius Katheru, ni makuromba kwithirwa na thiri na nkinyagia ngwataniro ya atongoria, na ni matigie kugerana migambo nontu Amiru marienda uthii na mbere na ti ncengano. Mariuga wona nteto ino ciathii na mbere, Miru igatigwa nyuma ki uthii na mbere na kweberia atongoria maria matikumatethia. Nicholas Chabari enacio. Kwarira ntangurutano na andu a gatigati ka ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza wamwe na MCA ba kaunti ya Meru itakurikiria, indi nabo akuru ba Mau Mau kuma ntere cia Ndoreri antu betwe Kiongo ibebumiritie na kuuga batikwenda mantu ta mau mathi na mbere kana kwona atongeria bakirugama na kurumanga a bara bangi, nontu kiria bakwenda ni baita kuuyira kiri mwananchi indi ti ki muntu kiumbe. Baatwi tutikwenda antu ba kurumana. Baatwi turi Mau Mau, turi antu ba thiri, na tuti mwana wa muntu wimamira. Kwou tukwigua bubui mono riria ngavana akurumwa, o riria atongeria barethairwa baiku arume batarumawa. Gukea kwithirwa ni rinda rikumenwa, bakoleria kamisi kana bolerie rinda, ibolerie utongeria buria bwi ndene ya ngavana etu, na bamwathikire nikenda aturitira ngui. Baatwi biria twi na bata nabio ti benefit ya muntu individual, ti utonga buria ukoona wengwa waku, i maendeleo ya tukoona ki community, ya utethia community yetu. Kuringana na Pastor Julius Katheru, uria niwe mutongeria wa gikundi giku kia Mau Mau, ariuga ukaya kwithirwa atongeria batiithirwa bakithi na mbere na kugwatanira, bo ta akuru ba Mau Mau batiitigiria andu ta inu, na mono nkuruki baromba kinya Amiru baithirwe bakirutaruta atongeria ta bau bakorega ngwataniro nikenda bathura atongeria abega. Baatwi twi ya Mau Mau nthi gakinya au, mutongeria uria tukwona ati wita bwega, tukaromba Murungu na tumwire Murungu, twire Murungu na aturitaitire we, nikenda uria ukurita ngui bwega amenya kurita ngui. Nontu tutitaniria na atongeria batina ngui, batina miario imeya, atongeria bakuruciana matusi. Baatwi, ciaca iciathirire, kati kanya ga kurethia kuringa ituma TV-ine, ka kurethia kuringa matani TV-ine, ni iita ria kurita ngui. Na kuumania na ugu, ta gwithire bwa Mau Mau, barombera kinya Miru ugwithirwa wina ngwataniro gukurukira maromba ma baromba ama Mau Mau. Inge thai. Mau Mau thai. Mau Mau thai. Kuma nkobu ngwenya kare batuda mubu iturendana. Atukaibanwa. Tukaria mwambo mwa ndiri. Twakinya kinya na bwanjo. Mwinge thai. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari.